السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وبصحة جيدة. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا الصفحة 71. لا ليكتور. اذا النص كالتالي: au cinéma souvent le dimanche soir، غالبا يوم الأحد في المساء، le grand poule et moi allons au cinéma. لو غران بول هذا واحد الشخص، بول سميتو بول كبير، وانا يعني داك لو ناراتور اللي كيحكي لنا النص كيمشيو للسينما. لو ريدو سوليف il découvre l'écran grisâtre. لو ريدو سوليف يعني هذاك الستار كيطلع، il découvre l'écran grisâtre وكيبين لينا ليكرون، هذيك الشاشه هنا، هذيك الشاشه grisâtre يعني رماديه، شاشه رماديه. comme un vieux drap بحال واحد الستار قديم. dans l'obscurité في الظلام éclate des rires، يعني كنسمعوا في هذاك الظلام كنسمعوا الضحكات. des siffles éclate des rires des cris de joie، كنسمعوا الضحكات يعني داكشي مفرحه. Monsieur Robry joue au piano de jolis morceaux de la musique classique. Monsieur Robry, السيد روبري، joue au piano de jolis morceaux، كيلعب على البيانو، كيعزف على البيانو مقاطع من الموسيقى الكلاسيكية، de jolie musique classique. Sur l'écran في الشاشة des images floues يعني واحد الصور مضببة، et des paysages estampés يعني هداكشي اللي كيبان حتى هو مضبب، مكيبانش واضح. apparaissent dans la salle des garçons sifflent، في لاصال في هاد القاعة كاينين des garçons sifflent يعني الولاد كيعوتوا كيصفروا. des filles crient البنات كيغوتوا. quelques femmes bavardent يعني النساء كيهضروا. on entend le bruit des sabots، كنسمعوا البغوي دي سابو يعني هذوك الناس اللي كيدخلوا، ملي كنسمعوا دوك ملي كيدخلوا كنسمعوا الخطوات ديالهم. دي سابو دو سو كي arrivent، كنسمعوا الخطوات ديال هذوك اللي كيجيو. لو فيلم s'arrête brusquement، الفيلم كيتقطع فجأة. لوبيراتور الى رجعنا هنا للشرح كنلقاو هو لو بيرسون كي في فونكسيوني اون شين، هو هذا كيكون لنا هذاك السيد اللي كيكون لنا التقني اللي كيشعل هاد الشاشه وكيطفيها، هو المسؤول عليها هو لوبيراتور. demande 2 minutes pour recoller la bande، طلب لنا 2 دقائق باش انه يعاود يبدل هذاك الشريط. دونك نعاود نقرا النص. au cinéma souvent le dimanche soir le grand poule et moi allons au cinéma. Le rideau se lève et découvre l'écran grisâtre comme un vieux drap. Dans l'obscurité éclatent des rires, des cris de joie. Monsieur Robry joue au piano de jolis morceaux de musique classique. Sur l'écran, des images floues et des paysages estampés apparaissent. Dans la salle, des garçons sifflent, des filles crient. Quelques femmes bavardent. On entend le bruit des sabots de ceux qui arrivent. Le film s'arrête brusquement. L'opérateur demande 2 minutes pour recoller la bande. Donc, ندوزو الأسئلة. Donc, la première question, عندنا je lis et je comprends يعني كنقرا وكنفهم. Quel est le titre du texte؟ شنو هو العنوان ديال النص؟ يعني le titre du texte est au cinéma، يعني العنوان هو اللي كيكون دائما فوق النص. y a-t-il un rapport entre le titre et l'image؟ واش كاين شي رابور، واحد العلاقه ما بين النص، ما بين الصوره والعنوان؟ كيف كتلاحظوا العنوان هو او سينما في السينما، والصوره كتوضح لينا واحد الجمهور كيتفرج في السينما. دونك لا ريبونس وي، كاين واحد لو رابور. علاش؟
parce que l'image صورة représente كتقدم لينا أو كتمثل لينا des spectateurs regardent واحد الجمهور كيتفرج في ان فيلم في السينما. Oui, parce que l'image représente des spectateurs regardent un film au cinéma. La question numéro 3. Quand le narrateur et le grand Paul vont-ils au cinéma? إمتى متى كيمشي هذاك لو narrateur و le grand Paul cinéma راه كاينة في النص. Donc le narrateur et le grand Paul vont au cinéma souvent le dimanche soir غالبا الأحد مساء. Souvent le dimanche soir. La question 4. Que fait Monsieur Robry? شنو كيدير Monsieur Robry؟ غنلقاوها في النص فهادو أسئلة ديال النص. Monsieur Robry joue au piano de jolis morceaux de musique classique. كيعزف على البيانو واحد المقاطع من الموسيقى الكلاسيكية. La question numéro 5. Le texte parle-t-il du cinéma d'autrefois ou du cinéma d'aujourd'hui? واش كيهضر لينا على السينما القديمة ولا السينما اللي كاينة دابا؟ Donc la réponse, le texte parle du cinéma d'autrefois يعني السينما القديمة. Ça, qui est ce qui le montre dans le texte؟ يعني شكون اللي كيبين لينا ان هذا النص راه كيهضر لنا على السينما القديمه. يعني خصنا نمشيو للنص ونجبدوا واحد الجمله كتبينها لينا. Donc ce qui le montre هو من قال sur l'écran في الشاشه des images floues et des paysages estampés. يعني في الصوره غير واضحه ومضبع. وكاين حتى ثاني مني قال لك ان لو فيلم s'arrête brusquement يعني كيطفى فجأة. La question numéro 7. Qu'arrive-t-il au film؟ شنو كيوقع لهداك لو فيلم؟ يعني الفيلم كيطفى فجأة. Le film s'arrête brusquement فجأة. 8. Coche la case de la bonne réponse. Le texte est injonctif ولا informatif ولا narratif. Donc عندنا نص le texte est narratif. نص narratif. La question numéro 9. Préfères-tu le cinéma ou le cirque? Pourquoi؟ قال لك واش كتفضل السينما ولا السيرك ولا pourquoi؟ دونك كنا عندكم الحريه في الجواب. انا درت لكم جوج ديال الاجوبه. دونك الجواب الاول je préfère le cinéma كنفضل السينما. علاش؟ parce que il y a des siffles حيت كاين هذاك التصفار اي دي كري وكاين هذوك الضحكات والهضره كيعجبوني في السينما. اولا واحد اخر يقدر يقول je préfère le cirque كنفضل le cirque car j'aime voir les acrobates. الناس اللي عندهم مع les acrobates يقولوا انني je préfère le cirque car j'aime voir les acrobates. دونك ما تنساوش تخليو جيم وابوني وتفعلوا الجرس باش انه يوصلكم اي جديد.